Kātaki le afiafi lenei. Ko fakafetai faʻi ki lo tatou Aliki i lana alofa lasi, lana aga te fakatasi tatou i le afiafi lenei. Ke tou au viki ai a ia leia ko liliu ko lo tatou Fakamolemole. Remercions notre Dieu de pouvoir permettre que nous soyons là, nous soyons ici, afin de pouvoir le louer, celui qui est devenu notre Sauveur. Ia avatu ai foki fakamālō ki koutou la na ʻuluaki ulu i le afiafi lenei, i le fale lenei. Felāʻaki ai mo fetaina na fai folau mei Uvea. Et salutations à tous ceux qui, pour la première fois, sont là avec nous et aussi ceux qui sont venus de Wallis. Ti neʻa avatu fiafia kia matou ko le kakai o le Aliki i la matou te fakatasi mo koutou. C'est une grande joie pour nous de pouvoir nous retrouver ensemble ce matin. I muʻa faʻi tou kamata kau faikole tuku atu laka lima le Aliki. Avant de commencer, j'aimerais commencer par la prière pour remettre ces quelques moments entre ses mains. Tou tolo se gā vaega ke tou vaevae le afiafi lenei ʻuiga mo tou faikole. Ensuite, nous prendrons un passage de la parole de Dieu pour introduire notre culte. Tamana, e kau fakafetai, kau fakamālō kiate koe. Mālō Tamana ki lau taupau lou kakai vasā nei ko Sili. Mālō Tamana ki lau puipui. Mālō Tamana ki neʻa fuli na ke aga fakataga. Mālō Tamana ki lau aga te soli ki lou kakai i le afiafi lenei a le ʻoli, ke matou fakatasi i le afiafi lenei o viki a koe ko lo matou Fakamauli. Koia Tamana e matou au neʻa matou aga iloa ko lou alofa e fakalaka i neʻa fuli. Ti ko lou alofa e fulumalie i neʻa fuli. Koia Tamana e matou au i le afiafi lenei neʻa matou aga iloa ko koe leia ko lo matou saofakiʻaga. Ko koe leia ko lo matou Fakamauli. Koia e matou ko neʻa tasi matou fai i le afiafi lenei. E matou viki a koe. E matou siki a koe. A koe leia na mate i le koluse o tupu ko matou ko neʻa noa, ko neʻa agasala. Koia Tamana e tuku atu a matou lakaga ki ou lima, ke alofa takitaki matou i gā temi matou fakatasi ai. Soli ki loto o lou kakai i le afiafi lenei se loto leia e vava, se loto leia e fia viki ia lou suafa Tamana. Koia Tamana e tuku atu a matou faikole, a matou fakafetai, suafa tapu maʻuiga Sesu ko matou Fakamauli. Amene. Tou tolo a se gā vaega mei lona folofola. Nous allons prendre un passage de l'Écriture. Feliaono nei ko sili la. Vendredi dernier. Na vaevae matou a folofola a le Aliki, Feliaono nei mo matou taina, masau i ai ki kakai leia Isalaele, a leia na pōpula kia Falaono. Lors de notre méditation, le vendredi dernier, nous avons parlé concernant le peuple d'Israël en Égypte avec le Pharaon. Kau masalo fetaina matou gane se tepuli le isitolia lenā ki se tasi. Je pense que cette histoire, nous le connaissons tous. I kakai o le Aliki i le afiafi lenei. C'est ce peuple d'Israël. Ka fito i le afiafi lenei, a tou masau i Feliaono la ki leia pōpula kakai, ka kau toʻo i le afiafi lenei katiko leia na aga Mosese mo lona kakai o fakasā i le afiafi lenei. Et j'aimerais prendre ce matin ce cantique que le peuple d'Israël avait annoncé. Ia ti tatou lenei ko se faitakiʻaga kia tatou ko lona kakai i le afiafi lenei. Et c'est un exemple pour nous ce matin. I kapita 15 la Exode. Au chapitre 15 de ce livre, I le ʻuluaki vaega la ki vaega 2 la. Du verset 1 au verset 2. Kau sua atu. Ti na sua loa e Mosese mo le fānau a Isalaele se katiko lenei ki le teleno, na latou pati loa. E kau sua loa ki le teleno, talie kua fakamapā e ia lona kololia. Kua laku e ia ki le tai a osi mo tagata e ke osi. Ko le teleno ko loku makeke, ti ko le tupuʻaga a ia o aku fakavikiviki. Ko ia leia na saofaki ia au. Ko ia ko loku Atua, e kau fakavikiviki loa kiate ia. Ko ia ko le Atua o loku tamana, e kau fakasaloa lona maʻuiga. Alors Moïse et les enfants d'Israël chantèrent ce cantique à l'Éternel, ils dirent : Je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force, il est le sujet de mes louanges, celui qui m'a sauvé. Il est mon Dieu, je le célébrerai. Il est le Dieu de mon père, je l'exalterai. Ko ia kakai o le Aliki i le uso lenei. Te kese nei fakasoko le Aliki ki kakai Isalaele mo tatou i aso nei. Il en est de même pour nous, bien-aimés. Ka tou tio ki leia tou saofaki leia le Aliki mei le malama lenei. Quand nous voyons comment le Seigneur Dieu nous a sauvés de ce monde, E se toe kesekese ia mo lenei saofaki o kakai lenei. C'est exactement la même chose comme il l'a fait envers Israël. Ko tatou ko se kakai na tou saʻele muʻa, na tou fakalogo ki na tagata, ka tou tausi sala Atua. Nous étions un peuple qui était sans Dieu avant. Neʻa kau pati le sala Atua la pe na tou tausi ʻatā i le usu i muʻa, tou tausi ʻatā ki taula atua. Parce que nous avons adoré des idoles. Ka ko se kalasia ki tatou i le usu. Mais c'est une grâce pour nous aujourd'hui. Laku fakaʻamu fetaina mo tugaʻane i le usu lenei. Et moi, j'espère ce matin, bien-aimés, Ko leia tou fakatasi i le usu lenei la ke tou fai pe kakai lenei. L'objectif de notre réunion ce matin est le même que le peuple d'Israël. E tou viki lo tatou Aliki. Que nous louons notre Seigneur. E pati vave ki vaega 2 la. Au verset 2, il est dit ceci. Ko le Eteleno loku makeke, ti ko le tupuʻaga a ia o aku fakaviviki. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. Ko ia leia neʻa saofaki ia. Celui qui m'a sauvé. Ka tou tio ki nei aku pula fetaina mo tugaʻane. Si nous voyons ces mots, bien-aimés, Ko le ā ka kau nofo fale muʻa i le usu lenei? Pourquoi je vais rester bouche fermée? Kau kalaga ki loku fakamaʻuli leia na saofaki ia. Je m'écrie vers mon Sauveur qui m'a sauvé. Ko ia ko loku Atua, e kau fakavikiviki loa kiate ia. Il est mon Dieu, je le célébrerai. Ko ia ko le Atua o loku tamana, e kau fakasaloa lona maʻuiga. Il est le Dieu de mon père, je l'exalterai. Ko lenā fetaina mo tugaʻane i le usu lenei, a neʻa leia ke fakasā e tatou, tatou tokotasi i le usu lenei, i lo tatou Aliki, a leia a fakamālō mo fakavikiviki ke tuku ki lo tatou Aliki. Voilà ce que nous devons annoncer ce matin concernant notre Seigneur pour manifester notre amour. Tou fakaʻoki loa ki gā vaega kau tupu tasi la faʻi i lenei faʻi kapitela. Nous allons terminer par le verset 11 dans le même chapitre. E pati vave ki ai, Eteleno, ko ai le Atua e tatau mo koe? Ko ai e tatau mo koe, leia e gigila i le maʻokiʻoki, leia e gali mo le fakavikiviki? Verset combien ? 11. Qui est comme toi parmi les dieux, ô Éternel, qui est comme toi, magnifique en sainteté, digne de louange, opérant des prodiges. Ko ia fetaina mo tugaʻane, tou fakagato faʻi vaega nei, ka ko vaega nei kau fakaʻamu fetaina mo tugaʻane, a leia ke taki ia tou atolosio mo fakavikiviki i le usu lenei. C'est ce verset, j'espère, qui va conduire notre louange ce matin. Ke tapuaki le Aliki ki lana folofola. Que le Seigneur puisse bénir sa parole. Amen. Amen. Ia e fai pe tou fai masani, e fakalauate atu faʻi ki taina mo tugaʻane, ia e sana katiko, felāʻaki ai mo se koga tosi, ti mo le tou atolosio ai i le lenei. Ko i kau tuʻu atu loa i muʻa nei, ti o toʻo loa laupapa a le Aliki. 72, laina 48, ki le 81. Ko lenei loku tagata fakasaosaoina kau filifili. Loku alofaga leia ke ki ai loku loto, ko tau tuku loku Laumālie kiate ia, ke fakatalo i faitotonu ki puleaga, leʻese fefele loa a ia, leʻese kalaga loa a ia. Ti se logo e tasi ki lona leʻo i ala, leʻese pati loa i fakaʻamu pati, leʻese tamate loa i fai malama i le afu, o kau ki lana fakasoʻo, ke mālō faitotonu, ti amanaki mālie loa puleaga ki ona suā. Amene. Amene. Te Atua, Tamana mālie mo manavalofa. I le usu nei Tamana o ke lasi loku loto. Kasi ane Tamana ke soli kia matou ke matou fakatasi ai loku lima. Ke soli o matou maʻuli, ti ke soli kia matou ko na matou matou. Ko ia ka fakavikiviki ai Aliki. Tali ane ke ano soli o maʻuli ko sela liliu o loto. O tuku ko matou ki le agasala. I lau folofola Tamana i le pogipogi nei, ke aga safaki o kai o Keliso. Ti fakaaki ai mo matou ane Tamana i punou i ou mua. Ke aga safaki matou ʻaki le toto mo le ʻā o lou Alo. Ko ia ka fakafetai ai, fakamālō Aliki i le usu nei kiate koe. Le galo ka tosi ko atu mo